Tšau. Üks selline mõte veel, et kuidas näiteks mõte väikeettevõtjatele nagu ma ise, et kuidas mingisugune teenitud raha, mida on võimalik meil siis töökõrval teenida, on ju, kuidas seda rakendada näiteks oma väikeettevõtluse edendamisse, et noh, mis iganes see võiks olla, kellel mida tarvis on, on ju ehitajatel võibolla mingi tööri, mingi trelle, ma ei tea, mis asju saage, on ju kosmeetikutel näiteks mingisuguseid, mida tselluliidi eemaldamise masinaid, nii edasi, nii edasi. Ja ma tooksin sellise näite, et ma aastaid tagasi, kui ma olin Afgaanis tööl, meil oli ühes kohas oli toiduraha oli ja kuna, noh, igapäevane toiduraha ja mul kõik ära ei kulunud, osa jäi alles ja kahe kuuga tekkis mul mingisugune 5-600 taala või 6-700 taala tekkis nagu niikust üleliigset raha, mis jäi alles. Ja ma ostsin selle eest endale 500 euro eest, ostsin paadimootori väikese ja ma saan seda ise kasutada ja humala kalabaasis ma suviti rendin seda välja, ehk siis, et nüüd üleliigse raha ma investeerisin uuesti oma väikeettevõtlusesse, mis tekitas siis mulle jällegi see, et ma ise ei pea mootori eest maksma, kui ma tahan kasutada ja samamoodi see mootor mulle teenib raha tagasi ja lõppkokkuvõttes hakkab ka kasumit teenima. Miks mitte? Et on võimalik ka meie võrkturundusega finantseerida ja kasvatada oma väikeettevõtluse käivet, parandada võimalus. Selline mõte, aitäh teile!